Liuhusi desizaun prosesu primeiru interrogatóriu iha segunda semana ne'e, tribunál aplika medida koasaun termu identidade rezidénsia, TIR, ba Prezidente Autoridade Nasionál Komunikasaun ho inisiál JOF, tanba deskonfia iha relasaun kazu utilizasaun internet ilegál. Advogadu privadu Manuel Tilman hateten ba tribunál nia entendimentu akuzasaun Ministériu Públiku nian hasoru arguidu la preenxe elementu krime, tanba la iha prova ne'ebé sufisiente. Maibé advogadu ne'e fundamenta kazu ne'e rasik, mezmu iha prosesu primeiru interrogatóriu, tribunál aplika ona medida koasaun TIR, maibé iha prosesu balun sei iha faze investigasaun. Antes de ida-ne'e, ha'u mós ta'uk hela, karik ba duni kadeia mak ha'u husu tiha domiciliária. TIR ida mós domiciliária, ida-ne'e lae, TIR jerál. Hein katak, nia kuandu atu sai husi Dili ka, atu ba fatin ruma tenke avisa ba polísia. Korrupsaun pasiva ne'e tanba de'it deklarasaun ida husi dia anteriór, dehan katak fó 15 mil dólares ba boot aman ida. Atu lori ba fó ANC, ba fó iha sé. Agora boot aman ida ne'e mós sé. Agora la identifika ida ba, la alega de'it hodi prende fali ema seluk, ema rua seluk ba tiha kadeia ne'e atu lori tan fali ha'u-nian ba kadeia. Ministériu Públiku ne'ebé na'in ba asaun ne'e nafatin esforsu rekolla prova sira hodi aprezenta fali iha julgamentu normál. Ministériu Públiku akuza arguidu ho krime haat mak hanesan burla informátika agravada, previstu iha artigu 269, fraude fiskál, previstu iha artigu 134, korrupsaun pasiva ba aktu ilísitu, previstu iha artigu 292, no krime administrasaun danoza, previstu iha artigu 274, hotu-hotu husi Kódigu Penál Timor-Leste. Arguidu JOF, Servisu Investigasaun Kriminál halo detensaun tanba deskonfia iha koordenasaun servisu ho arguidu TVB nu'udar jestór prinsipál Telemor nian, no arguidu DP nu'udar diretór iha empreza Elite Computer, ne'ebé utiliza ekipamentu mikroondas iha torre telekomunikasaun Telemor nian, iha Balibo, hodi simu rede internet husi Atambua ilegalmente hodi fornese ba liña ministeriál sira, inklui instituisaun PNTL rasik. Prosesu primeiru interrogatóriu ne'e prezide husi juíza Ercília da Silva, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Matias Soares, no arguidu hetan asisténsia legál husi advogadu privadu Manuel Tilman. Carrinho dos Santos, GMN.